East West United Cricket Club amai phu Rup Kumar te rang lapen kong chunbang Birton Kathar lapen ari sangho dhoni sar kro atum pen patir piponsi Pini Diphu Govt boys pathu aklam along cricket tournament pangcheng pon tanglo Lasolong aluhiaman peng pen Karbeng Autonomous Council Board Chairman Prakash Sangma lapen angtong inti Kathar tum chetong dun labang so along ke chengsi pathu pon lake Kangtang Sports Club lapen Joint Director Cricket Club atum angbongsi pathu pon Lasolong Kangtang Sports Club atum bet thengpon paprang si ongdung ran chapalong lo Laso phi Joint Director Cricket Club atum ahin pen theng thulo setame Kangtang Club ahin atum ball keeper ke mesena jo Kangtang Sports Club atum chapahai pon Pini ke chengsi first ever Karbi cricket tournament ke pate pon po like that golf boys playground lo lapen kapatir pipon ke nilitum East West United Cricket Club ke main motive ke laso khela kipipon ke nilitum mane youth fund aning ke rung pon mainly ke mane langdam lo pulote non lom ke bangso tum ke cricket ahin ke paprang usi theklong lo nilitum arleng tum mangke papidun wong son si theklong lo lasi laso true ben nilitum youth fund aning ke rung pon lo laben laki hormung ben dai tum papipo laben help kuno nipo kuno lom ke hemarlo ke dong ong si benangan ke kisul hai bang ke theklong long lasi ilitum phil long ke kat dulu sports activities like lem lo te ilitum akaprek kisu benta jok po News report Karbeng Long live